Нӕ мадӕлон ӕвзаг стыр историон фӕндагыл рацыд. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, нӕ дугмӕ ӕрхӕццӕ цардхъомӕй. Уе зӕрхурс эфиры та национ телепроект «Рӕстдзинад». Фыццаг тур дыккаг хай. Абон нӕм ис 40 хайадисӕг. Темӕ у ирон ӕвзаджы цардвӕндаг ӕмӕ уавӕр. Хайадисджытӕ темӕйыл бакуыстой сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Ныр та нӕ цытджын жюриимӕ дӕр базонгӕ ӕхсӕнадон архайӕг Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор Кокойты Тарзан. Салам алейкум. Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор, ахуырады министрады минӕвар Гаглойты Бела. Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ. Нӕ мадӕлон ӕвзаг тынг хъӕздыг ӕмӕ размӕцыд кӕй у, уый иуылдӕр хорз зонӕм. Иугӕрӕй зонӕм, уӕд ма нӕ хъӕуы ахъуыды кӕнын дӕр. Алчидӕр цы аразы йӕ дарддӕры рӕзтӕн. Ныры рӕстӕджы стыр ивындзинӕдтӕ цӕуы ӕмӕ мах хуызӕн чысыл адӕмтӕ се взагмӕ лӕмбынӕг куы нӕ уой, уӕд йӕ размӕцыдӕй лӕудзӕн. Нӕ фӕсивӕд ацы ахсджиаг хъуыддаг ӕмбарынц ӕмӕ архайынц мадӕлон ӕвзаджы хӕрзӕбонӕн. Байхъусӕм нӕ горӕты дыууадӕсӕм скъолайӕ Икъаты Мадзинӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг Тыбылты Анна. Алы адӕймаг дӕр йӕ райгуырдӕй йӕ мады хсӕримӕ банкъары йӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ. Саби дӕр ӕппӕты фыццаг цы фехъусы, уый у мадӕлон ӕвзагыл ныхас. Ӕвзаг ӕмӕ культурӕ сты адӕймагады сӕйраг хӕзна, адӕмуд. Ӕвзаджы фӕрцы адӕм кӕрӕдзиимӕ дзурынц. Ӕвзаг ӕвдисы адӕмы традицитӕ, истори, менталитет. Ирон ӕвзаг у нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ нӕ культурӕйы ахсджиаг хай. Уымӕн ис тынг рагон истори, ӕмӕ нымад у нӕ фыдӕлты, скифты, сарматты ӕмӕ аланты ӕвзӕгты иунӕг удӕгас байзӕддагыл. Уый хауы индоевропӕйаг ӕвзӕгты цӕгаттаг-скӕсӕйнаг ирайнаг къабазмӕ. Ирон ӕвзаджы фыццаг уидӕгтӕ фӕзындысты 2000 азӕй фылдӕры размӕ. Рагон астӕузаманы алантӕ сарӕзтой тыхджын паддзахад Алани, кӕцы ӕрбынат кодта Цӕгат Кавказы. Алайнаг ӕвзаг уыд ныхасы, культурӕйы ӕмӕ традициты ӕвзаг. Раст уый сси нырыккон ирон ӕвзаджы комкоммӕ бындур. Уыцы рӕстӕджы ӕвзаг активонӕй рӕзт ӕмӕ пайда кодта адӕмы ӕрвылбонон царды. Фӕстӕдӕр алантӕм монголтӕ ныббырстой, ӕмӕ сӕ фылдӕрӕй ацыдысты Кавказы зынвадат хӕхтӕм. Ӕддаг дунейӕ иппӕрд кӕй уыдысты, уымӕ гӕсгӕ ӕвзаг рӕзын райдыдта хибарӕй, фӕлӕ уӕддӕр бахъахъхъӕдта бирӕ рагон дзырдтӕ ӕмӕ грамматикон формӕтӕ. Фӕстӕдӕр ирон ӕвзаджы фӕзынд дыууӕ диалекты – ирон ӕмӕ дыгурон. Сӕ фӕзынд баст у ирӕтты царды алы историон уавӕртимӕ. Кӕд сӕ гыццыл хицӕндзинӕдтӕ ис, уӕддӕр дыууӕ диалектӕн дӕр ис иумӕйаг равзӕрд ӕмӕ хауынц иу ӕвзагмӕ. Бирӕ рӕстӕджы дӕргъы ирон ӕвзаг уыд ӕрмӕст дзыхӕйдзургӕ сфӕлдыстады хуызы. Кадджыты, зарджыты, ӕмбисӕндты ӕмӕ нарты кадджыты фӕрцы адӕм лӕвӕрдтой сӕ истори, хорз ӕмӕ ӕвзӕры, хъӕбатырдзинады ӕмӕ намысы хъуыддӕгтӕ. Адӕмон сфӕлдыстад стыр бынат бацахста ӕвзаг бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Ирон ӕвзаджы фӕстгӕ истори хъыгагӕн рӕгмӕ райдыдта. Нудӕсӕм ӕнусы райдианы райдыдта ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ активон ӕгъдауӕй ахуыр кӕныны хъуыддаг. Уыцы рӕстӕджы фӕзындысты фыццаг ирон грамматикӕтӕ ӕмӕ дзырдуӕттӕ. 1806 азты арӕзт ӕрцыд фыццаг ирон фыссынад кириллицӕйы бындурыл. Уый стыр ахъаз фӕци ахуырады рӕзтӕн, ирон ӕвзагыл литературӕ, чингуытӕ, газеттӕ ӕмӕ журналтӕ фӕзындӕн. Дыууынӕм ӕнусы ӕвзаг дарддӕр рӕзти. Бирӕ ахуыргӕндтӕ фӕфыдӕбон кодтой ирон ӕвзаджы рӕзтыл. Се хсӕн Хетӕгкаты Къоста. Мах хорз зонӕм Къоста цы хӕрзты бацыд ирон адӕмӕн. Афтӕмӕй ма нын сарӕзта литературон ӕвзаг. Абон ирон ӕвзаг дарддӕр рӕзы. Ахуыр ӕй кӕнӕм скъолаты, пайда дзы кӕнӕм дзыллон информацийы фӕрӕзты ӕмӕ ӕрвылбонон царды. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын у ахсджиаг хӕс, уымӕн ӕмӕ ӕвзаг хъахъхъӕны адӕмы ивгъуыд дуг ӕмӕ нӕ истори бӕтты фидӕнимӕ. Ирон ӕвзаджы истори уӕрӕх темӕ у, фӕлӕ мӕнӕн мӕ хӕс уыд цыбыргондӕй ӕрдзурын. Ирон ӕвзаджы фарнӕй хайджын ут. Эрнес кукуйты торзонӕй розӕй, куыд къуымӕй искӕй фӕрсун. Бузныг, Тимур. Мадина, бузныг. Зыны дыл хорз кӕй басӕттӕ кодтай дӕхи, абонмӕ мӕ хорз кӕй бакуыстай дӕ ахуыргӕнӕгимӕ, уый. Уымӕн ме сӕры цонгӕй ӕрзылдтой взагӕн цы нысаниуӕг и, йӕ райрӕзтыл, йӕ фӕзындыл. Мӕ уӕлдай рӕсугъд ныхас ракодтой ирон зыхӕй жургӕ сфӕлдыстадыл. Махӕн не взаг хъахъхъӕнгонд уымӕн ссыди мӕ зырдтам не взагыл. Кӕд фысгӕ нӕ кодтам ӕмӕ фыссынад нӕ баззади рӕджы онг, уӕддӕр нӕ рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ Дзырдтой, архайдтой, зарыдысты мӕ кафыдысты иронау, мӕнӕ мырхӕччӕ абоны онг. Ме Мадина бахахх кодта ӕз хъуыддаг. Взагӕн бирӕ фӕрӕзтӕй мӕнӕ раст загъта йӕхӕдӕг. Ме лсас фылдӕр кусӕм, ме арфдӕр ӕвналӕм, уыйас ын йӕ сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом кӕндзыстӕм ӕмӕ сӕ сас фылдӕр ӕргом кӕнӕм, ӕхи асуджын рӕсугъддӕр ӕмӕ рӕсугъдӕй рӕсугъддӕр кӕнджын. Куы нӕ ӕрзурӕм, ӕмӕ йӕм куы нӕ ӕвналӕм, йӕ арфдӕр куы нӕ сгарӕм, уӕд, уӕд банымӕг уыдзӕн. Мӕ уӕд кӕсӕйнаг нал уыдзӕн ирон ӕвзаг, нал уыдзӕн ирон адӕм, ирон историмӕ, ирон культурӕ. Ӕмӕ ма дин хорз хъуыддӕгтӕ бахахх кодта бӕлвырдӕй, ӕргомӕй, ирдӕй мӕ дӕр уый тыххӕй стыр бузныг. Бузныг дын, Торзон. Фатима Хъусанда. Мадина тынг активон чызг у, алы проекты дӕр хайад исы. Мӕ алы ран дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы. Ӕцӕг ӕм кафт нӕ кастӕн, фӕлӕ Ирон абон Мадина ирон ӕвзагыл афтӕ рӕсугъд фӕдзырдта. Ахӕм цаутӕ нын ӕрхаста цӕгӕйдӕр ӕмӕ нӕ цӕстытыл ауадысты уыцы цаутӕ ӕмӕ загътам, ирон ӕвзаг куыд рӕсугъд у, ӕмӕ ахуыр кӕнын хъӕуы. Мадина мӕнмӕ ифӕнти хӕви дохургӕнӕг дӕр ма ахургӕнинаг уыди. Мӕ уымӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хъуыдыйы уыди, фӕлӕ ирон фадыджы фӕстӕ кӕй ацыди ахуыр кӕнынмӕ, уымӕн ӕмӕ рӕхсыс ӕвзаджы ратӕдзӕнтӕ тынг хатыс, ӕви? Ӕвзаг та ирон ӕвзаг хӕви зӕгъдзынӕн ӕмӕ уыйас бирӕ размӕ цӕуӕд, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр сымах цытӕ дзурут, ӕвдун цы рцӕуы ирон адӕмыл, хӕви баййафӕд не взагы. Ӕвзаг фыццаг цӕмӕй размӕ ацӕуа, уый тыххӕй йын у зард. Зардӕй размӕ тынг кӕны. Ма бон нӕм уыцы хъуыддаг культурӕйы фӕмынӕг и. Ӕмӕ тагъд та дын цы мӕнӕ сымах хуызӕтты фӕрцы ме смах дӕр афтӕ рӕсугъдӕй уӕ кӕстӕртӕм цодӕттат уыцамонд уӕвӕд. Мадина, бузныг дын. Мадинайӕн раст ӕвзӕрст ӕрцыди йӕ интонаци, таурӕгъон интонаци. Ӕвзаджы тыххӕй зыдта. Йе рӕмдзӕвгӕ куы зыдтай, уӕд гӕнӕнимӕ дзюдойы трохизӕнтӕ дӕр, фӕлӕ таурӕгъон йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ уыди рӕсугъд интонаци. Ныхасыздӕхтытӕ разынын кодта. Фердӕхӕнтӕ. Фӕроддӕр цыди Белло. Ахӕм рӕсугъдыл ӕрзырдтой Мадинӕйы текстыл мӕ ма джисы бафтауын, уый нӕ зонын. Разы дӕн сӕ хъуыдыимӕ, нӕ жюрийы уӕнгты хъуыдыимӕ. Мадина молодец, текст дӕр дын рӕсугъд арӕзт уыди, дӕхи интонаци дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд ралӕвӕрдтай текст, уый дӕр афтӕ арф хъуыдытимӕ. Ӕмӕ ноджыдӕр ма зӕгъын, тынг ӕхсызгон мын вӕййы байдауӕ дыууӕ-ӕртӕ минутмӕ ӕппӕт хабӕрттыл афтӕ рӕсугъдӕй кӕй ӕрзурут, мӕ уӕм чи хъуса, уыдон мӕнӕ мах куыд афтӕ интересӕй хъусын байдам, чи уӕм хъусы, уыдон дӕр сӕхицӕн цыдӕртӕ фӕнысан кӕнын байдам, фӕзыны сӕм уыдонмӕ дӕр уыцы интерес, бафӕнды сӕ бакусын. Мӕн уырны, мӕ уӕм кӕстӕртӕй дӕр чи кӕсы, уыдон дӕр сӕхицӕн нӕуӕг цыдӕртӕ бакӕнынц, фехъусынц. Мӕ уӕ хъуыддаг морналлӕг кӕнут, дарддӕр кӕнут уӕ хабӕрттӕ. Ты молодец. Рогон ирон ӕвзаг зынаргъ хӕзна у. Йӕ алы фӕзилӕны дӕр ӕмбӕхст ӕрцыдысты ӕнусты сусӕгдзинӕдтӕ. Ирон ӕвзаг уӕрӕх дуаргом кӕны рагон индоевропейаг дунемӕ. Йӕ бахъахъхъӕныны ӕрмӕст ирон адӕмы хӕс нӕу, фӕлӕ ма ӕвзагиртасджытӕ ӕмӕ историкты хӕс дӕр. Уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзаг рагон ирайнаг дунейӕ равзӕрд. Ирайнаг цӕгат хайы стыр культурӕхӕссӕг адӕмтӕй нӕ рӕстӕгмӕ ирон ӕддӕмӕ ничи рхӕццӕ. Уӕдӕ ирон ӕвзаг у нӕ эрӕйы размӕ ӕстӕм ӕнусы рагон ирайнаг ӕхсӕнадӕй рацӕугӕ удгас адӕмы ӕвзаг. Ныр байхъусӕм нӕ горӕты фыццӕгӕм скъола Плиты Дономӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг Санахъоты Майя. Ирон ӕвзаг нымад у рагон скифаг ӕзнӕмтты ӕвзаджы иунӕг байзӕддагыл. Йӕ райрӕзты фӕндагыл скифаг ӕвзаг фыццаг раивта сӕрмӕтаг, стӕй алайнаг ӕвзагмӕ, ӕмӕ уый бындурыл фӕстагмӕ фӕзынд ирон ӕвзаг. Ирон ӕвзаг хауы ирайнаг ӕвзаджы стыр къордмӕ. Нырма бынтон бӕлвырд нӕу, ирайнаг знӕмттӕ кӕм цардысты ӕмӕ кӕцӕй рацыдысты, уый. Фӕлӕ фылдӕр ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ирайнаг фыдӕлты уӕзӕг уыд Хуссар-Скӕсӕн Европӕйы ӕмӕ нырыккон Казахстаны зӕххытыл. Скӕсӕны сӕ зӕххыты райдиан уыд Скӕсӕны сты Монголы арӕзты онг. Цӕгаты сӕ зӕххыты райдиан уыд нырыккон Уӕрӕсейы хъӕдбыдыр бынӕттӕй. Хуссары та сӕ зӕххы бацыд Персайнаг донбакӕлӕны былгӕрӕттӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирайнаг адӕмы йеддӕмӕ ма зӕххытыл цардысты бирӕ адӕм, фӕлӕ нымӕцӕй ирайнаг адӕмӕй уыдысты бирӕ къаддӕр. Ирайнаг ӕвзагы ӕвзӕгтӕй ӕппӕты рагондӕрыл нымад у авестаг. Бӕлвырдӕй авестаг ӕвзаг куыд хуынди, уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ йыл авестӕ фыст кӕй ӕрцыди, уый тыххӕй схуыдтой авестаг. Авестӕ заманы арӕзт уыд дыууын иу чиныгӕй, баззадысты цыппар. Фӕлӕ уыдон дӕр ӕнӕхъӕн не сты, иннӕтӕ бирӕхуызон аххостӕй сӕфт ӕрцыдысты. Фӕлӕ дзы махмӕ цы ӕрбахӕццӕ ис, уыдонӕн дӕр аргъ нӕй. Ирайнаг фыдӕлты знӕмттӕ ныхас кодтой иу ӕвзаджы ныхасдӕхтыл. Уымӕй уӕлдай дӕр ма ахуыргӕндтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, уымӕ гӕсгӕ ирайнаг ӕвзаг стыр хӕстӕгдзинад ӕййафы скӕсӕны ирайнаг ӕвзӕгтимӕ. Уӕрӕсейы дӕр ирон ӕвзагӕй рагондӕр нӕй. Мӕн ницу дано тхсгармо ка. Офтан ауторзон. Раст зӕгъыс, Тимур, фӕлӕ иу фиппаинаг хъуамӕ зӕгъон, мӕнӕ ахӕм ахуыргӕнджытӕ дӕр сты, семӕ чи кусы, уыдон. Мӕ сывӕллӕттӕн сӕхицӕн дӕр, ну сывӕллӕттӕм ибӕрц нӕ хъӕуы садзын. Текст цас хуымӕтӕгдӕр у, уыйас ӕнцондӕр бахъуыды кӕнӕн у. Херын Донайӕн йӕ тексты мидӕг ахӕм фӕзилӕнтӕ ис, уартӕ рагон ирайнагмӕ, авестагмӕ, ӕскӕсӕйнагмӕ, монголтиагмӕ хӕццӕй. Мӕ научный сессия нӕ махмӕ именно проект. Мӕнӕ херын Мадинӕйӕн куыд хуыздӕр зыди, Къостай куыд, Къостай алчидӕр зоны, Къостан чом бахъуыды кӕнӕн у. Ирон зӕххӕй сфӕлдыстад, Нарты эпос алчидӕр зоны, ӕмбисӕндтӕ, аргъӕуттӕ алчидӕр хӕвдор рӕсугъд кӕнӕн час хуымӕтӕгдӕр у, уыйас хуыздӕр у, мӕн чондӕр ӕмбарӕн у. Афтӕ дзӕбӕх райдыдта, афтӕ рӕсугъд райдыдта йӕ интонаци, иннӕ ме зӕн куемайӕн байхъусин, фӕлӕ кӕсыс фӕкӕси. Дӕуӕн стыр бузныг, Дана. Фӕлӕ хъусӕм дӕм. Дана йӕхӕдӕг дӕр зоны, сы фиппаинӕгтӕ йӕм уый бамбӕрста. Разы дӕн Тарзаны урсаг фырты хъуыдыимӕ. Ома текст мах кӕсӕм текст арӕзтадмӕ. Фӕлӕ уый дӕр домӕм, ӕмӕ текст хъуамӕ уа хуымӕтӕг. Ома йӕ хъуыдытӕ дӕр хафтӕн чунымбарӕн уой, махӕн дӕр, аудиторийӕн дӕр, сывӕллӕттӕн сӕхицӕн дӕр уый нӕ фыд. О, йӕхуыд сывӕллонӕй йӕхуыдтӕг дӕр хъуамӕ хъуыды кӕна, ӕгӕрыстӕмӕй ма-иу думдтам сӕмӕй сӕ кармӕ гӕсгӕ ӕвзаруй текстытӕ дӕр. Хай мӕнӕ лекцийы текст. Ома ма уый ахуыргӕнӕг дӕр бирӕ хатт фӕтыхсын байдӕфта, бабӕттын йӕ хъуыдытӕ. Нишену дана, куыд ӕй зӕрдтай, куыд дӕ фӕндыди, уый бамбӕрстам. Хорз чызг дӕ, хорз райдыдтай, дӕ интонаци дӕр хорз уыди, дӕ хъӕлӕс дӕр хорз уыд. Фӕлӕ ноджыдӕр ма зӕгъӕн, текст ӕгӕр вазыгджын уыди, мӕ уый аххос фӕкодтам. Фӕлӕ йӕ хӕсы вӕрд ын цы уыди, уый бамбӕрстам, рӕсугъд текст арӕзт ӕрцыди. Фӕлӕ у мӕн афтӕ фылдӕр лекцион. Фатимӕ, дӕ хъуыды загъд дӕр. Дӕ проекты ма хайад истай, нӕ? Кӕцыдӕр проекты ма уыдтӕ дзырды. Разы дӕн ӕз дӕр жюрийы уӕнгтимӕ, текст тынг зын текст уыди. Мӕ цӕстӕй кӕронӕй мӕнӕ куыд фӕдзырдтам дзырд тӕпп дзы нӕ уыди. Афтӕ кӕсгӕ баззадыстӕн, цыма цыдӕр ма хъуамӕ сдзура. Мӕ фӕстӕмӕ не уверен носыд, йӕ уый тыххӕй узӕг фӕкъуыхси, уӕд уый тыххӕй. Тексты фылдӕр та уыди ирон ӕвзаджы истори, ирон ӕвзаджы истори. Мӕ донахайы тыххӕй фӕтыхстӕ, ӕндӕр тынг хорз райдыдтай дзурын. Дӕ хъӕлӕсы уаг дӕр дзӕхӕвӕрд уыди, хорз дын уыди, ӕнцон ӕмбарӕн дзырдтӕ. Фӕлӕ тексты тыххӕй дӕхӕдӕг дӕр фӕтыхстӕ, Дана. Тынг, тынг зын дын уӕд. Бузныг дын, Дана. Ничего, нормально все. Бузныг дын, Дана, сӕрибар дӕм. Ныры рӕстӕджы цорды стыр ивындзинӕдтӕ цӕ. Стыр адӕмтӕн дӕр сӕ мадӕлон ӕвзӕгтӕ сӕфынц. Ирон ӕвзаг афтӕ тыхджын у ӕмӕ йӕхимӕ хӕстӕг никӕй уыдзӕн. Сыхаг адӕмтӕй йӕм цы дзырдтӕ ӕрбафты, уыдон та йӕ дӕлбар бакӕны. Не взаджы ӕвӕрд ӕрцыд нӕ истори ӕмӕ культурӕ, уӕд ӕй хъӕуы дзурын ӕмӕ адӕттын фидӕны фӕлтӕртӕн. Байхъусӕм Зары скъолайӕ Дзабиты Алинӕмӕ ӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕг Уалыты Дианайы куыстмӕ. Адӕймаг цы бӕстӕйы, цы зӕххыл райгуыры, уый фӕхоны Фыдыбӕстӕ, Фыдызӕхх. Фӕлӕ адӕймаг сабибонтӕй фӕстӕмӕ цы взагыл фӕдзуры, уый та фӕхоны мадӕлон, уымӕн ӕмӕ йӕ райсы йӕ мады ӕхсыримӕ. Мадӕлон ӕвзаг у алӕмӕт, таурӕгъон цыкурайы фӕрдыг ӕмӕ Сатанайы арвайдӕн. Йӕ бон у алцы дӕттын, зыны дзы, цы уыд ӕмӕ цы ис, уый. Ӕвзаг у лӕугӕ хох ӕмӕ цӕугӕ мӕсыг. Хохӕн ис бын ӕмӕ бӕрзӕнд, хуссар ӕмӕ цӕгат, скӕсӕн ӕмӕ ныгуылӕн, фӕлӕ йӕ мидис ӕмӕ йӕ цард сты ӕнусон. Цӕугӕ мӕсыг фидар у, фӕлӕ мӕсыгӕй дур куы рафты, уӕд къахыр ӕмӕ згъӕлгӕ кӕны. Нӕ фыдӕлтӕ нын ныууагътой хъӕздыг ӕмӕ рӕсугъд ӕвзаг. Мах дзы буц стӕм, уымӕн ӕмӕ уый нӕ культурӕйы, нӕ лӕгдзинады, ӕмткӕй райсгӕйӕ нӕ адӕмы рӕзыны сӕйраг фӕрӕз. Алы адӕмӕн дӕр тулдз бӕласау ис уидӕгтӕ, зӕнг ӕмӕ къалиутӕ. Уидӕгтӕ сты йе взаг, зӕнг йе гъдӕуттӕ, къалиутӕ та йӕ царды мидис. Бӕласӕн йӕ къалиутӕ куы ныццӕгъдай, фӕлӕ йӕ уидӕгтӕ фидар куы уой, уӕд та йӕ зӕнг ног къабузтӕ рауадздзӕн. Йӕ зӕнг ын куы алыг кӕнай, фӕлӕ йӕ уидӕгтӕ цардхъом куы уой, уӕд та тауы суадздзысты ӕмӕ йын зӕнг уыдзӕн ӕмӕ къалиутӕ дӕр. Фӕлӕ йын йӕ уидӕгтӕ куы ныллыг кӕнай ӕмӕ куы бахус уой, уӕд ӕрцыд йе сӕфт. Ахӕм хъысмӕт ис алы адӕмӕн дӕр. Йӕ абон, йӕ фидӕн аразгӕ сты йӕ уидӕгтӕй, йе взаджы цардхъомдзинадӕй. Уымӕ гӕсгӕ ӕвзаг у хъахъхъӕнинаг, буцӕй даринаг, кӕцы нӕм хъӕуы цӕстуарзонӕй, узӕлын ӕмӕ йыл аудын хъӕуы ӕдӕрсгӕ, кусын дзы хъӕуы арӕхстгай. Мадӕлон ӕвзаг мады ад кӕны. Мады хсыримӕ адӕймаджы уӕнгтӕ ахъары, зӕрдӕйы ӕрфытӕм ныххизы, хуры тынтау ныккӕсы йӕ къуымтӕм ӕмӕ сӕ ныррухс кӕны. Мадӕлон ӕвзаджы дзырдтӕ хъуытаз дзӕнгӕрӕджы зӕллангау адӕймаджы удыл аудынц, налхъуыт фӕрдгуыты халау алыгъуызон рӕвдауӕг ӕрттывд кӕнынц. Адӕмон сфӕлдыстады йын цыкурайы фӕрдыгау ӕхцондзинад ӕмӕ амонды хос сты, уалдзыгон фӕлмӕн уарынау зӕрдӕйы хъарынц. Зӕгъын ма мӕ фӕнды уый, ӕмӕ алы адӕмыхаттӕн дӕр йӕ наци бӕрӕггӕнӕнтӕ сты йӕ мадӕлон ӕвзаг, культурӕ, цардыуаг, зондахаст ӕмӕ цӕрӕнбынат. Уыдонӕй се ппӕтӕй сӕйрагдӕр у мадӕлон ӕвзаг. Алы адӕм дӕр хуыздӕр ӕмбарынц сӕхи взагыл кӕрӕдзи. Мадӕлон ӕвзагыл аразынц ӕхсӕнады хъуыддӕгтӕ, бӕрӕгбӕттӕ. Сӕ адӕмон ӕвзагыл цы адӕм нӕ дзурой, уыдон ныллӕудзысты сӕ сӕфты къахыл. Мӕ ныхасы кӕрон ма мӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ хъуамӕ мах, ӕрыгон фӕсивӕд, бахъахъхъӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ культурӕ ӕмӕ нӕ традицитӕ. Разы дӕн Хаджеты Таймуразы хъуыдыимӕ. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ мадӕлон ӕвзаг. Дӕ зӕронды мад у ацы зӕххы къори. Ӕмӕ куы сӕфай, ма зӕгъӕт ызнаг. Дӕуимӕ сӕфы дунейы истори. Торзон хъусӕн дӕм. Алина афтӕ рӕсугъд разырдта ӕмӕ афтӕ арӕхстджынӕй спайда кодта ирон ӕвзаджы дзырдтӕй, абарӕнтӕй, Общем, дӕхӕдӕг дӕ Шекурай фӕрдыг. Хорз ыл бакуыстай, хорз ӕй разырдтай, ӕмӕ йӕ разырдтай рӕсугъд ирон ӕвзагыл. Иннӕ хатт дӕр афтӕ кӕн. Бузныг дын, Тарзан. Фатима, хъусӕм дӕм. Ӕцӕгӕйдӕр Тарзанимӕ разы дӕн, Алина тынг рӕсугъд радзырдта. Стӕй йӕ текст дӕр тынг рӕсугъд аив вӕрд уыдис иуылдӕр. Алы хъуыдыйад дӕр, алы дзырд дӕр тынг рӕсугъд ӕвӕрд уыди. Ӕмӕ сӕ дзургӕ дӕр ракодта тынг дзӕх. Мӕнӕ иу текст афтӕ куы фысти Алина. Ахӕм ирон ӕвзаг, дам, ахӕм мелодион Имӕ, дам, ӕм куы хъуса, дам, ӕм лӕг хъусынӕй не фсӕсти. Абон нын уый ды бауырнын кодта, Алина. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ, мӕ чызг. Ӕнтыстджын дӕ ӕмӕ дын ноджы ӕрӕнтыстытӕ уӕд. Бузныг дӕ, Фатима. Белла, хъусӕм дӕм. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын, мӕ проектӕн йӕ хӕс у ирон ӕвзагӕн йӕ рӕсугъддзинад, йӕ тых, сырул хъазы историйы нацийӕн шы бындур у хӕудӕттыл алыхуызонӕй ӕрзурын. Абон мӕм фӕкасти ӕмӕ уыцы хӕс сыххӕст кодта иттӕг хорз Алинӕ. Ахӕм хорз вӕрд текст ын уыди, мӕ йыл афтӕ рӕсугъд ӕрзӕрдта, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди йӕ, мӕн афтӕ куы фӕзӕгъ, эпилог серединӕмӕ йӕ кӕронбӕттӕн ахӕм рӕсугъд уыди, ӕмӕ мӕнӕ метафоротӕ, эпитеттӕ, ӕгӕрыстӕмӕй моджы ӕмдзӕвгӕйы Ӕмдзӕвгӕ дӕр ӕрбарос кодта. Бисӕттӕ дӕр. Уӕдӕ, уӕдӕ, мӕ хафта кӕрӕзил бабаста мӕ ашы текст мӕм фӕкасти ӕдӕппӕтӕй рӕсугъддӕр, хуыздӕр ӕмӕ ӕвзагыл арфдӕр чи рызӕрдта, ахӕм текст. Ӕгӕрыстӕмӕй ма мӕнӕ ӕрдӕбонты ма лзӕрдтам, хуымӕтӕг ӕвзагӕй йӕ афтӕ рӕсугъд раргом кодта, мӕ йӕм афтӕ сымаджы бафтау ма куыд зӕгъон, уый нӕ зонын. Молодец, Алина, ӕмӕ дӕ ныхасы гъӕдта уыди иттӕг афтӕ мелодичный. Бузныг дын, Белла. Ӕртӕ жюри зӕрдӕ раболхӕдтой. Арфӕ дын кӕнӕм, сӕрибар дӕ. Модӕлон ӕвзаг ӕнгом баст у хъуыды кӕнынадимӕ. Цас хъӕздыгдӕр уа мадӕлон ӕвзаг, уыйбӕрц размӕцыддӕр вӕййы, чи йыл дзуры, уыцы адӕмӕн сӕ хъуыды кӕнынад ӕмӕ дуне ӕмбарынад. Уӕдӕ махӕн не взаг тынг размӕцыд у, алы хъуыды дӕр родӕттӕн ис. Мадӕлон ӕвзаг нӕ хъомыл кӕны куыд гоймаг, афтӕ ма нӕ бӕтты истори ӕмӕ культурӕимӕ дӕр. Йӕ мадӕлон ӕвзаг чи хъахъхъӕны, уыцы адӕм хъахъхъӕнынц сӕхи. Байхъусӕм нӕ горӕты аивӕдты лицейӕ Кокойты Кристинамӕ. Йӕ мадимӕ нын сӕрмӕ гоцӕттӕ кодта ӕмӕ байхъусӕм. Мӕ зынаргъ адӕм, уӕ цӕстытыл ауайын кӕнут ахӕм удыгас хал, кӕцы адӕргъвӕй мингай азты. Кӕцы нӕ иу кӕны стыр империтӕм, хӕстон алантӕм, хӕххон дӕлвӕзтӕм ӕмӕ рагон цӕугӕдӕтты зӕлтӕм. Уый у ирон ӕвзаджы хай. Ӕвзаг, кӕцы ӕрмӕст абон нӕ зӕлы, фӕлӕ ма хъахъхъӕны ивгъуыд дуджы зӕлтӕ, фыдӕлты хъӕлӕстӕ. Райдайӕм нӕ балц йӕ райдайӕнӕй. Ирон ӕвзаг нӕ кадджын Кавказы ӕвзӕгтӕй сӕ хуымӕтӕгдӕр нӕу. Уый ӕцӕг лингвистон хид кӕцы йӕхи ӕппары мингай азтӕм. Уый хауы индоевропейаг ӕвзӕгтӕм, уыцы къабазмӕ, кӕцӕй рацыдысты ахӕм ӕвзӕгтӕ, куыд персаг, таджикаг ӕмӕ суанг ахӕм дард ӕвзӕгтӕ, куыд англисаг ӕмӕ уырыссаг дӕр. Фӕлӕ ӕппӕт ирайнаг ӕвзӕгтӕй ирон ӕвзаг ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм фӕрдыг. Уый кӕддӕр ӕнӕкӕрон быдыртыл чи хицауиуӕг кодта, уыцы скъифтӕ ӕмӕ сӕрмӕтты ӕвзӕгты байзӕддаг. Ирон ӕвзаг бамбарынӕн ӕцӕг дӕгъӕл ис йӕ комкоммӕ бастдзинад алантимӕ адӕмимӕ, кӕцыты нӕмттӕ зӕлыдысты Европӕ ӕмӕ Цӕгат Африкӕйы. Ахъуыды-ма кӕнут, кӕмдӕр Европӕйы, Кавказы ӕмӕ фарсмӕ быдырты ромайнаг ӕвзӕгты фыццаг форматыл куы дзырдтой, уӕд хъуыст, абон цы ныхас кӕнӕм, уымӕ диссаджы хӕстӕг ныхас. Алантӕ Кавказмӕ куы ӕрцыдысты, уӕд бахаудтой бынтон ӕндӕр дунемӕ. Ам дзырдтой ӕвзӕгтыл, кӕцытӕ бынтондӕр хицӕн кӕнынц сӕ мадӕлон ирайнаг ӕвзагӕй. Уыдон уыдысты картфилаг адӕмты, нагты ӕмӕ адыгӕгты мыггӕгты ӕвзӕгтӕ, бынтон ӕндӕр, ӕндӕр логикӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕлӕсы уагӕй. Ӕмӕ ам райдауы ирон ӕвзаджы историйы зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр хай. Уӕ цӕстытыл ма уайын кӕнут, дыууӕ алыхуызон музыкалон инструмент иумӕйагӕй куыд цӕгъдынц. Уыдон бахъахъхъӕнынц сӕ индивидуалондзинад, фӕлӕ аразынц ног, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм мелоди. Афтӕ ирон ӕвзаг дӕр, йӕ ирайнаг бындур бахъахъхъӕнгӕ, райдыдта йӕхимӕ исын ног ирайнаг зӕлтӕ. Йӕ грамматикӕ сси вазыгджындӕр, райста ног хауӕнтӕ ӕмӕ конструкцитӕ. Ӕвдыста Кавказы хъуыдыйы логикӕ. Ӕмӕ дзырдуат хъӕздыгдӕр кодта сыхаг ӕвзӕгтӕй ӕрбафтгӕ мингай дзырдтӕй. Уый у ӕцӕг диссаг. Лингвистон ӕрбаввахс алыхуызон ӕвзӕгтӕ кӕрӕдзи фарсмӕ цӕргӕ ӕнгӕс хъусын куы райдайынц, кӕрӕдзи хъӕздыгдӕргӕнгӕйӕ. Фӕлӕ уыцы фӕндаг ӕнцон нӕ уыд. Цыппӕрдӕсӕм ӕнусы монголты ныппырстыты рӕстӕджы аланты бирӕ цӕрӕнбынӕттӕ ныппырх сты. Фӕлӕ нӕ адӕм хӕстон цӕргӕсы ӕмбӕхсӕн ссардтой Кавказы дӕлвӕзты. Ӕмӕ растдӕр ам, ацы сабыр, фӕлӕ фидар къуымты, ирон ӕвзаг ӕрмӕст удӕгас нӕ баззад, фӕлӕ ма хъахъхъӕд ӕрцыд рагон къухфыстау. Ацы изоляци йӕ баххуыс кодта алайнаг ӕвзаджы рагон архаикон ӕууӕлтӕ бахъахъхъӕныны. Иннӕрдыгӕй, уый ӕркодта йӕ дыууӕ рӕсугъд хъӕбулы фӕзындмӕ ирон ӕмӕ дыгурон диалекттӕ. Алкӕцыдӕр сӕ хӕссы цӕй миййагон историон хицӕнад. Абоны бон ирон ӕвзаг канд бастдзинады фӕрӕз нӕу. Уый удгас ӕвдисӕн нӕ фыдӕлтӕн, алантӕн ӕмӕ нӕ хохаг фыдӕлтӕн. Уый ӕвзаг кӕд ӕнусты дӕргъы рацыд ныббырстытӕ ӕмӕ хӕстытӕ, уӕддӕр баззад йӕхиуыл иузӕрдонӕй. Уый у рагон историон цыртдзӕвӕн, ӕвзаджы реликви. Ирон ӕвзаджы хъӕлӕс у миназты ныййазӕлд, Кавказы зарӕг, кӕцы дарддӕр зӕлы нӕ зӕрдӕты, ӕмӕ мӕ ныфс ис, кӕй цӕрдзӕн немӕ дарддӕр дӕр. Ныр байхъусӕм, Кокойты Кристинӕ Кокойты Тарзан цы зӕгъдзӕнис? Галиу, галиу. Кокойты Тимур жюри Кокойты Тарзанмӕ Кокойты Кристинӕ дам сызӕрджыны. Мӕ зӕрдӕ барухси, мӕ цӕстӕ шинӕй байзаг сты Кристина. Куы ма дӕм хъуыстаин, хӕрдыги райсом ӕддӕр дӕ не сфӕлмӕцыдаин. Еныр мӕнӕ Донайы текстимӕ баргӕ дӕуӕн ноджы вазыгджындӕр у. Фӕлӕ бахъуыды кодтай, бакуыстай, гъе ницы ахӕм характер мӕн чонӕй хъуыды кӕны. Фӕлӕ ис ӕмӕ хъуамӕ иу дӕсымӕ ссӕдз хатты хафтӕ кӕнӕ фылдӕр хатты сӕмӕ йӕ бахъуыды кӕнон. Дона дӕр рӕсугъд райдыдта журын фӕлӕ вазыгджын нӕ уыди, фӕлӕ Кристинӕ ноджы вазыгджындӕр. Ме афтӕ дзӕбӕх райдыдтам йӕ афтӕ йӕ аборӕнтимӕ, йӕ метафоратимӕ, йӕ ӕмбисӕндтимӕ. Мӕ сыл иуылдӕр ӕрзылдта, мӕ сӕ рӕсугъдӕй равдыста, мӕ афтӕ хъусгӕ баззадтӕн. Стыр бузныг дын, Кристина. Фатима, цӕй дӕмӕ дӕр хъусӕм. Кристинӕйӕн ӕз хъуамӕ бузныг зӕгъон. Текстыл куы бакуыста, мӕнмӕ мӕ куы фенын кодта, уӕд ын ӕз афтӕ зӕгъын, Кристина, фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнун, гӕрвазӕгджын у, фарастӕм къласы сывӕллонӕн. Мӕ загъта, нӕ, сахуырдамӕ кӕндзӕн. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис афтӕмӕй. Мӕ тынг хорз текст уыди. Уымӕн ӕмӕ дзы алцӕй тыххӕй дӕр сдзырдта. Уӕд йӕ музыкӕимӕ нӕ барста, музыкалон инструменттимӕ, уӕд йӕ Кавказы иннӕ ӕвзӕгтимӕ нӕ барста, уӕдӕ йӕ зӕлынад куыд у, уыдонимӕ. Уӕд ын зӕгъын стыр бузныг, Кристинӕ. Ноджыдӕр ӕнтыстджын у. Дӕ къухы бафтыд. Ныфс мӕ уыдис, кӕй йӕ сахуыр кӕндзӕн, ме цӕгӕй дӕр дӕхӕдӕг дӕр уӕндонӕй дзырдта, сахуыр ӕй кӕндзӕн. Мӕ дӕ къухы бафтыд. Бузныг дын. Бузныг, Фатима. Бела хъусӕм дӕм. Ӕз куыд историк, куыд ахуыргӕнӕг, куыд лектор, куыд министрады кусӕг, ӕвзаджы политикӕйы отделы кусӕг, афтӕ алы хатт дӕр ӕркӕсын байдам ӕмӕ мӕхицӕн фӕнысан кӕнын, афтӕ цалдӕр хайы. Фадбарсмӕ дӕр бакӕсын байдауын алы хатт. Махӕн и рӕсугъд сывӕллӕттӕ тынг. Мӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕн байдауы сылгоймаг чызджытӕ сӕхимӕ ахӕм рӕсугъд дзаумӕттӕй куы бахахх кӕнынц сӕ рӕстӕгдзинад, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсӕн. Стӕй та бакӕсын байдауын текст халӕма цы вӕрд у, мӕ куыд радӕттини хъуыды, проекты хӕс ӕххӕст кӕны ӕви нӕ. Стӕй та ӕрхъусын байдауын интонацийы вӕрд куыд у, уымӕ. Ома бирӕ хатт текст ахӕм рӕсугъд вӕрд вӕййы, фӕлӕ интонаци фехалы йӕ тых. Ӕмӕ мӕм афтӕ фӕкасти, мӕ абон Кристинӕйӕн бантысти хӕусы хай тилдӕр баиу кӕнын ӕмӕ сӕ афтӕ хорз радӕттын. Ӕмӕ йӕ текст рауади мӕнӕ историко-сюжетон экскурс. Ӕмӕ йын афтӕ рӕсугъд вӕрд ӕмӕ арӕзт ӕрцыди, ӕмӕ мӕнӕ йӕ фыццаг фразӕтӕй уже зӕрдӕ ӕлхӕдта. Ме афтӕ интересный жырд кодта, ӕмӕ мӕ фӕндыди ме ӕмдурддӕр дӕр хъусын. Йӕ кӕронбӕттӕн та уыди иттӕг хорз, ома алкӕй зӕрдӕтӕ дӕр банкъардта, алкӕй дӕр. Мӕнӕ сымы адӕммӕ жургӕ хатгӕ бакодта, ома мӕнӕ куыд хорз дӕр уымӕй мӕлӕн нӕй, мӕ архайын хъӕуы, журын хъӕуы, ахӕм нахуыр кӕронбӕттӕн ын сарӕзта. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ахӕм сложный, вазыгджын текст мӕн афтӕ рӕсугъд хуымӕтӕг взагыл кӕй разырдта Кристина, молодец. Мдзӕвгӕ журынмӕ ращӕуын ӕви бынатӕй? Дӕм Борис Бодгӕдӕрӕй радзурай. Мӕ сымдзӕвгӕ разурӕм, Тимур. Дӕу цыдӕриддӕр фӕнды, уый розудзӕн. Мӕнӕй размӕ Миланамӕ форсмӕ мадӕм йӕ хорз райдыдта журын. Ме нӕ бауагътам дарддӕр журынмӕ. Йӕ задарддӕр кӕнын уӕд нӕ, Милана. Дзуццаты Хаджи рухсаг уӕд мӕрдты бӕсты. Мӕнӕ Кристина куыд райдыдта кӕнӕг уӕртӕ заираг Шукурайы фӕрдыг. Афтӕ йе мдзӕвгӕ равдыста ирон ӕвзаджы рӕсугъддзинад дӕр ӕмӕ йӕ истори дӕр. Ме взаг ирон лӕджы хъарӕг. Ме взаг ирон лӕджы зарӕг. Чи дыл нӕ фӕлвӕрдта тых, чи дӕ нӕ мардта, Атъилла дӕ сонтӕй тӕхгӕ бӕхыл тардта, Дӕ къухтӕ дын цавта, дӕ къӕхтӕ дын цавта, Фӕлӕ дын дӕ зӕрдӕ йӕ кардӕй, йӕ арцӕй нардта. Дӕ фӕдыл зылдысты Тимуры фсӕдтӕ, Сӕ къӕхты бын ссӕстой дӕ фӕндтӕ, дӕ фӕттӕ, Фӕлӕ-иу дӕ фӕттӕ Сыгъзӕрин цӕфхӕдтӕ ӕрттывтой-иу зӕххыл бӕрӕгӕй, арфӕй, цыма стъалыты арвӕй. Знаджы цыргъ фат-иу Аланы фӕсонтӕй йӕ бырынкъ радардта, знаг-иу Алантӕн сӕ рӕгъӕуттӕ атардта, афтидармӕй ӕфснайдтой нӕ хӕхты сӕ сӕртӕ. Уадз, фесӕфӕд фос, ма уӕд хӕдзӕрттӕ, ма тӕрсут, не взаг ис немӕ ӕмӕ та йемӕ ногӕй ферттивдзӕн не хсар дунемӕ. Ме взаг, мӕ мады хсыр, мӕ сабион авдӕн, ӕз кӕд искуы дӕу зулдзыхӕй схай кӕнон фаутӕн, Ӕз кӕд искуы дӕуӕй базар кӕнун байдайон, баивон дӕ, ауӕй дӕ кӕнон мӕ пайдайӕн, уӕд мӕн семгад скӕнӕтын аккаг цъӕх сырдтӕ, уӕд ӕлгъгӕнгӕ мӕ номыл сдзурӕд дӕ дзырдтӕ. Ӕз мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, цас цӕрон, уыйас цӕрдзынӕн, ӕз мӕ ингӕн амондджын уыдзынӕн, ме взаг мӕ цыртыл куы ныффыссон сойы ныхӕстӕ. Ме взаджы зӕлтӕй цъӕх-цъӕхид куы дара мӕ бӕстӕ. Ӕз мӕ ингӕны ниудзынӕн, къӕрздзынӕн, Ирыстоны суадӕттау зӕххы бынӕй кӕудзынӕн, ӕз фӕстаг поэт куы уон, поэттӕ мӕ фӕстӕ куы нал уа, Ирыстоны хӕхтыл сау туг куы ныууара, ӕз мӕрдтӕм дӕр куы нӕ хъусон, иронау Къостайы сидт тохмӕ, иронау Отеллойы богътӕ. Ме взаг, зӕгъ ма мын, куыд уыныс ӕнӕ дӕу зӕрдӕвидар, Ме взаг, мӕ лӕджыхъӕд, мӕ сӕрибар. Ӕз ӕнӕ дӕу куыд цин кӕнон, куыд дис кӕнон, Ме взаг, ӕз ӕнӕ дӕу цы дӕн? Ӕнӕхӕдзар искӕй уон. Ацы проект иу ӕхсызгондӕр у хайадисджытӕм сӕ бинонтӕ дӕр кӕй ӕрбаиу сты ӕмӕ иумӕ афтӕ зӕрдиагӕй кӕй архайынц. Уӕдӕ махмӕ ӕрмӕст хорз кӕстӕртӕ нӕй, фӕлӕ ма хорз ныййарджытӕ дӕр. Уый та не взаджы сомбонӕн стыр хорз хъуыддаг у. Нӕ мадӕлон ӕвзаг стыр зындзинӕдтӕ бавзӕрста. Советон дуджы фӕндзӕм азты йӕ бирӕ нал хъуыд фесафынмӕ. Аланты дуджы тӕтӕр-монголӕн кӕд ӕмӕ аланты паддзахад фесафын бантыст, уӕддӕр сын се взаг ирон ӕвзаг скуынӕг кӕнын нӕ бантыст. Фӕлӕ фӕндзӕм азты бирӕ нал хъуыд ӕмӕ нӕм рагон ирайнаг дунейӕ. Цӕфтӕ ӕмӕ хъӕдгӕмттӕй цы взаг ӕрхӕццӕ, уый фесафӕм. Уӕд йӕ сӕрыл дзырдтой фондз лӕппу. Сӕ бон цы уыд, зӕгъдзыстут сымах, фондзӕй дам цы хъуамӕ саразой. Сӕ бон бирӕ бацис. Ӕртыккаг тур ӕнӕхъӕнӕй сӕ диссаджы архайдӕн ӕрцыд хицӕнгонд. Уӕдӕ хайадисты архайут, цӕмӕй уӕ бон бауа фондз ирон детективон истори раиртасын. Хайадистӕ ныр та сценӕмӕ рахизут, мӕ фарсмӕ ӕрлӕуут ӕмӕ хуыздӕр дзынат. Абон телепроект Рӕстдзинад-ӕй ацыд Плиты Дона. Хъыгагӕн Дона добун охотта, фӕлӕ тыхсгӕ дӕр Стыр хъыгагӕн. Белоя дӕмос ситсыстӕ. Мофтӕ жабӕх райдыдта, хофтӕ хорз райдыдта, йӕ интонаци ӕгъдауӕй. Фӕлӕ мӕнӕ хӕвысы тексты, хӕвысы вазыгджын текст мӕ йӕ фӕзилӕнты куыддӕр нӕ фӕчарӕхстӕн, дӕр тынг жабӕх райдыдтай тынг. Ерын дӕ дӕр зӕгъун, куы фӕтыхсой, уӕддӕр хъуымӕфтӕн дӕхи ма уарзай. Проза, проза. Мӕ зоныс куыд? Кӕд дойрухи Иисусаг зинод зӕгъун, уӕд дарддӕр дӕ зӕрдыл сиуи одорддӕр кӕн. Мӕ жургӕ жургӕнӕн ихъуыды мӕ фӕстӕмӕ роздӕхчидӕн, йӕ зӕгъджын ахӕм проза, мӕ роздӕр зӕгъой фӕстӕдӕр уымӕн нишины саривӕй. Омӕ рифмонӕ сӕфӕ кӕнӕ куыддӕр ӕй проза. Мӕ йӕ зӕрдыл дорут мойрохи адӕймаджы, уӕд дарддӕр дӕ зӕрдыл дарддӕр ӕй кӕн. Овестомӕ дӕр роздӕхча фӕстӕмӕ. Кӕнӕ монголтӕ ныббырстмӕ кӕнӕ куыддӕр. Мӕ хӕви йӕ зӕрдыл дорут, иууыл вазыгджындӕр тъестко уӕддӕр уӕ ныфс хӕссут, уый хорз у. Уымӕн мӕ уый тынг ӕххуыс кӕны адӕймагӕн йӕ хъуыдыйӕн, йӕ хъуыддагӕн и так далее. Ӕвӕри хотмаджы бузныг зӕгъӕм, дарддӕр дӕр ма проекттӕ уыджы, мӕ хум дӕхи равдисынӕ иттӕг дзӕбӕх рӕсугъдӕй. Адӕм бузныг. Телепроект Рӕстдзинад абон йӕ куыст кӕронмӕ бакодта, ӕмбӕлдзыстӕм та ног къуыри, нырол хӕрзизӕр ӕмӕ ирон ӕвзаджы фарнӕй не ппӕт дӕр хайджын уӕм.